Bora sipir ni Dodi, bora sipir. Firma Boki, Paulon Pasarolan, Firma Tondita, dulu-dulu nang Pacamolan. Wemma tutu. Oras, oras, oras. Iya. Bola tema. Musik. Ya, mola tema di Tuhan. Songoni ma panomonoman nami di hamuna salu nauluhula nami. Ala nong di poguni alaman odo hamu raja nami. Upasatai ma turajai. Mola tema tutu di hamu raja di pamuron nami. Suang songoni raja di bere nami. Suang songoni di raja di bebere nami. Naon dengka tutu di tomu-tomu hamu habis aluna. Raja ni hura ulamun nami. Suang songoni di donga sauta nami. Nungai pe tutu di nalahu buat tu di godang mahita. Asang dia tutu martua hita saluna di nalahu mangulahon ulau siapa hosta. Amang parmusi nami. 10 jajari tangan, pasapul sadahos si baju ujung. Jangan jok kami main di son, jumolo kami marsak tabi. Molo tungarong petutu na orang lebih, dia kapita di panggolan nami. Sanggia tutu, madengga kita tutu, di bagasak kadenggan, di nalaho, asa dapot parsaudian. Nungai petutu amang parmusi nami. Ya, terima kasih. Aluluh damang maju molo, tua mata di bata, si top pasal hutna, nadong di Portibion. Mola di matutu, amang namalo. Nungai petutu, aluluh damang ma, tuto di perbadia, nasena mata di bata. Asang giat mari todi nasena mata di bata. Mengajari, jalan menuturi kami, inalaho, mangulahon, adat siapa tahu kami. Mola di matutu amang namalo, nungai petutu, aluluh damang ma, tomata raja, tunata soripada, naliat nalolo, nang jong kami di son, di popara na punami to kagultom nagabay, tarlumobi matutu, di popara na posoka, suhubolo na manamaranggi, di nalaho, mabuat to ni godak kami, asa mertua kami, di namangulahsa, adat siapa tahosta. Mola di matutu amang namalo, siajurdo mula-mula, siajurdo mula topa. Pardungan naik persidangan di hosa. Betul dalhon dolo pusubuhit madopakon tuai tau toba. Mula di rumah izuk, mula di rumah warga, mula di zolman marbisuk, mula di zolman marroha. Di selar marmula di salutna, baik damang godang mula-mula. Tutu amang namalo. Si Raja indah-indah do tutu, si Raja Indapati. Nabangun Joko pinggan, patu pasopa atau mata mula jadi. Adna sarai ke sopa nami, dibatasi do pasal una. Baik damang godang sopa-sopa. Ya, memang kali.
matutu hamang nama lo. Abi Mang Gabi. Tapunan di sebagading di dulu di Pangeringan. Horas matutu hami nama baranggi. Suang soy merdonga sauta. Ana tong tong do hami marsi beriringan. Nungai petutu hamang nama lo. Dinalo hamang lihat mahami. Asang lihat penggabean. Lihat perhorasan. Terlumobi matutu pasamutan. Di hami di wapahan di putta toga ultom nagabi. Di hita. Molotung pinamangaliat. Holan dari harbanganon. Uri maruhata. Sada maruhata di siate. Bedamang ma. Godang dia liati.
malo. Gawe maka. Nung mangaliat kami tutu tul hali mangaliat. Jala postrohan kami tutu tomat dari bata. Lihat mapanggabian. Lihat maparharuasan. Terlubobi matutu pasabotan di kami salutna. Nung ngayon tutu mang malo. Gawe maka. Ni tahu mal tio bain tu panuhatan. Beda mama godang sidio tio. Laos pasal damang ma tu godang hasahatan. Oras malihamu mang purun namin. Oh, sebetulnya.
Songoni marihita ajuda parboro. Molotung pesosial. Aung do pedisa kursi asa market usak kita manginang. Songoni marihamu dengan saudan nami. Isong mawamang rasaudan. Dihamu dengan sautan nami. Molutum songonom pereta nami. Pero kilan ulima ramo.
tutur nami mahami saluna. Sia toru satu kijang, sia kijang satu toru. Arani bedawang ma, godang panomunomoni.
mulai bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Inilah lagu selayak pandang. Kalau Tuhan pergi berburu, carikan saya Buat tamu kami, Bapak Ibu undangan dari Ibu Semamora di sebelah kiri gedung HKBP telah kami sediakan tempat untuk Bapak dan Ibu semuanya. Di sebelah kiri gedung HKBP, di sebelah kiri gedung HKBP, di sebelah kiri gedung HKBP. dan jangan bimbang. Inilah lagu selayak Dibagi Nohami, Pamurun Nami, Asam Dian, Harap Kamu di undangan nasional. Kasihan Lubolo. berjumpa kawan Di sebelah kiri. hati jami. Pamurun Nami, Asam Dian, Harap Kamu di Horong undangan Anda, undangan nasional. Selayak pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Inilah lagu selayak pandang. Boleh mau bahasa time itu rajai. Abang permusik nami. Neng temu-temuan nami nama hula-hula nami, tulang rohon nami. Susu kami wadi bona tulang nami. Oke, musik. Asa beda majo, godang na hobartusi.
tulang tak. Batu dua mau dulan diulang-ulang tak, tulang tak, bona tulang robot tak. Hula-hula ini Raja ini po. Dihabul tulang nabi Raja Siregar, somamu Raja nabi. Sombamu tulang Nabi Siregar. Tulang nabi Siregar. Tulang rarabot nabi Bapak. Tulang Siregar. Tulang Siregar. Orang tulang nabi Raja Isiota. Orang tulang nabi Isiota. Tulang rarabot nabi. Tulang rarabot nabi Raja Bapak. Sony Madiamo, Yaka ale-ale ya bango. Molo tumpe, isong kamura sa nami, Yaka ale-ale. Uli ba mga muna? Tulang nabi Siregar. Orang tulang nabi Isiota. Orang tulang Isiota. Tulang nabi Siregar. Orang tulang nabi Isiota. Orang tulang Isiota. Isong kamu tulang, opo kali. Orang tulang nabi Isiota. Orang tulang nabi Isiota. Okay. Jalur honai matutu, sarut natutua, titi mana tinopa, hodong malas di rumah. Tung sonope tutu na boy tarpatu pahami, dalam nai patu sopanum nami, amat dari batama, manggogi pasu-pasuna. Matutu. Toy mak, salam saya mak. Salam Amang saya Boro. mate tulang ate. Jadi songoni mak amang boro. Asa dos Gabe, ako na dohot gabe, tuan raja na. nami. Kami pe ang do naing sepasaton nami. Duhamu amang boro nami saluna asa mangaradi hamu. Gabe, gabe. Amang boro ro habi son ula-ula muna marga simbol sa songman yang parna.
nama boan idah sila lasmon dekke semudur-udur asang gia ma tujulan nero pinitan ulat tadi bagas sadarion asa dabuk mana ni lua jumpa nan jalahan pasu-pasuan ni amat tadi bata amang baru mulutuk songonope na boy tarbak kami tarpasa tame dalat tamar tangiang tamat tadi bata asa dohonom ma songonen itu tua asa titim mana tinoba golang-golang matong parahong na tung songonope na baru amang baru na boy tarpasa tame hula-hula muna markasi bolon saya Tuhan ma manggohi pas-pasuna Madudu. Untuk Jadi semua boleh ada undangan mari Tuhan. makanan nasional Dison tersedia buru sopi. di samping Dang gereja. ho hela gultom. Dison rohami hula-hulam. Mabuat Untuk deke tamu nadio, tangan kami deke makanan namomo, perjuangan deke sahat. nasional ada tersedia di Dia samping pita nami mo gereja. hula-hulamu, tua do bandi debata. Tioma akapar sauliani tu jolo anon. Loma dia kapat samotani luluamu. Sahat akan asinak kapan. Deke si mudur-udur maun. Asa mangudur hamu tu dolok, mangudur tu toruan. Laho manguduti dia akan arikot dia ka parsare beomu. Molo tuk songono penungaing sian hami hula-hulam si maduam amang udam amang tuam nabu di bahasa tami teh lai gultom do di hoburu sopi lasma rohani bada do todimu Di Hamuna asa titim mana tinopa kolak pain pangarauna udah kesaluhu. molo tuk songono penabu di bahasa Betul tami wanita di Ganup pakai saya ngana tuang tadi. ma namanggohi Palawes ma perhobas pasatu nakasi panganan. jalang mahela taruh Dosinu mantua kahudulata. Berek kudo buruku disoro rohami tulangmu. Dia muna hula-hula nami. Makalacon pesta pamasu-masu muna. Dia mula hula nami gultom. Asa bangarade nama botang yang disipanganon. Lungalas rohanami Dosae pasak deket jete titik marakup. Si jalo titik marakup. Asa martangia kita. Dilas ni rohanami tulangmu. Rohami laho madapotu kamuna dua. Martangiak tu debata. Anggia ma rumah tangga. Na mertua rumah tangga ne berbahagia. Na baru jahat di debata hamuna dua. Dilas ni rohanami bere buru. Buah kami rison. Ima si panganon na tabu. Deke si mudurudu. Dulu habis mau Deke si tio-tio. Deke sahat. Tulang baru buli. Udur mahmuna dua tudul tuduruan. Malulu ya kapat samotan dot persaulian. Jala tio aek na foto muna. Di perjalanan rumah tangga muna lain muna. Saat muna dua tu perhorasan. Satu panggabian. Di Hamuna kabaribaku baru gultom perhobas. Unang lupa hamu si panganon ni parmusika. Saya itu hatta di Batam. Tua kabaribaku baru gultom si panganon parmusik. Baik kamu. Wah, kapuk doli na tulang aka tulang si panganon Boleh hati mah. ngada mo besudah tulang aka gawe jala horas lah Nahot keluarga Kristen. Jadi biar raja nami dihamu hula-hula nami raja Sipolon. nah terus kamu jawang baru pukulang mo jaw tangyang Tubuan la mahamu. Boleh hati mah tulang jolo sikok maju tulang pasang deke. Mahamu tubuan boru. Jala dongan mumai saur matua. Di Mangarade Situa Gultom baru purba Bapak Pani Mangudur Situa Gultom Mangudur boru mai. Situa Gultom baru purba Bapak Pani Di sana dong indah. Bapak Pani Gultom baru purba Tiur-tiur akan. Kenalah meminta tanya yang semanganon. Di sana dong muse mual tio. Setioma ai inu mamuna. Tiur akapat carian dihamu dia disogot. Jala tu pahun ya mata debata nomor tua. Horas. Jadi tambahi. apa siap budan apa otan Hingga perlapanan suang-suang Japar Nagok. Tubunguan Omaja Partu Pino Pernapusta Tabatua Kasi Gautam. Tabatua Musi Gautam. Saragi tua Saragi tua Padang Masurisi Muntai tua Pasama tolu Tabatua Saragi tua Muntai tua Japar Nagok suang-suang Hingga Omaja perlapanan. Partu Pemerintah Saguba Pemerintah setempat. Parna Saguba Pemerintah setempat pasal tamu tamu senenggolan. Japar Nagok suang-suang Hingga perlapanan. Tubar Omaja sama-sama. Partu Tubar sama-sama. Sektor Tubar sama-sama. sektor Bakamuyan Ya. Batu Haji Japar Nagok Saguba, suang-suang sektor Hingga Saguba. perlapanan. Tubar sama-sama. Sektor Saguba Nion.
Nih, Dapat sektor nak Saguba. song-song ini pinggir perlopanan. Batu Haji. Bunguan ina hakai kapinawa. Batu Haji. Bunguan ina Dapur hakai kapinawa. 12. Dapur bolas nian. Dapur 12. Nyon. Terlalu ako. Terus. Dapat nak song-song ini pinggir perlopanan. Bunguan ama hakai. Marina. Bu ama. Marina, sektor Marina. Nian. Dapat kamu dapat. Mulai temang dihita di bagasa tikion. Lumobi ma di hamuna hasuton paranak gultum. Songoni nang hasuton parboru sibolon. Nabuhado musik muitaon. Hutata pamiru amang di bagasa nobason las ni rohamuna. Di nama buan anak ni Huriata. Tubagas joro ni Tuhata majalo pamasumasuon parbogason di bagasa tikion. Riado hita laho madohoti di tonga-tonga ni bagas joroi. Alani di bagas sanobason jumul mahuwa dakor hudoko kami tuhamuna Sidoni dohot Sofia. Selamat menempuh hidup baru. Siang gia ma jamiten itu hata mar hite-hite na posoni debata na hurang sikop di jalo hamu nak kining ngadileo kuria asaboy di putiki hamu pasikopon ima songon cendramata sia tonga-tonga ni huria
paberek-berek kamu, buka hamu, jalajah hamu. Sikop dari si sude. Alani di bagasan bason, sosonami, lumobi hamu, siat tonga-tongani sektor ta na kedua belah pihak, anak dohot parburu, sian sektor Nasaret. Dohon nami lo di bagasan tikion, dungsun ulaunon, sosonami mendaftar mahamu, hutonga-tongani huria, gabe jemaat nagok. Ima sosonami di hamuna pengantin baru. Songani manang di hamuna hasuton bolo dohot, gultom dohot si bolon. Amang di bagasan bason rap dohita pauliulihon huriai. Alani di las ni rohamuna di bagasan bason di haroronami marhite-hite huriata. Molo songono pe haroronami dia kau tangamu di batama saluhut manggohi pasu-pasuna. Las marohamu tujolonon gabi sikajang umur hamu lumobi nama kolason ulota di bagasa tikion. Ima nawohulok kami di bagasa nobason. Asanggiat lamu singkat muse ngalaw mohop. Upasatay ma tu BPH nami. Mau liate? Songoni ba di hamu hasugutom bolon, marga gultom dohop marga si bolon. Neng Roma hami, macalah kamu, pasato tupak nami, naso sediai. Gabe. Dohonon nami masuk kata di pasar nama dok, di buku duhut, buhut main di pas-pason, di piakkom main di atas di gadu-gadu. Polo tuk songoni main naboy tarpatu pahami tu hamu hasuguton, den gambar ho makalason, asa makorhon, pasu-pasu. Hemma Kau pandemi, main makodang na ho partusi, endena lagu rohani, jangan lagu rohana, ya lagu rohani. Mari. Jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku, kau tembus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai
Haleluya ya bangkit, haleluya ya naik, Roh Kudus turun. Haleluya ya bangkit, haleluya ya bangkit, haleluya ya bangkit, Roh Kudus
Batami, tuh rekan juang. Dihita saluna di bagasa sedarion. Kokot batutu si paimau. Jauh-jauh si alusan. Iya nung ngaroha milai kudo tamu ibotokku. Manggohi kokot jauh-jauh muna di bagasa sedarion. Ima tutu di naung mencalo paso-paso dong pasari peon neking. Boruta siap bagas coron itu hatta merhite na posona. Toktong matok tepuji tu hatta na paturus sona cara pamaso-masoni. Laos tengkado ulautta di bagasa sedarion. Jadi dihamulai ku mulutuk sonop di harorona amis ya kita PBB. Marbawa erom mamulai ku. Mulutuk seberang lae pelo yang dison dangarok ketuatta dari Sibinti arong ulaon na lae di Bengkong Atelekote. Sayang giak matongon baru tahun gabe keluarkan marlas ni rohau. Gabe keluarkan berbahagia 7 lanon. Ditambah itu hatta ma pasu-pasuna tunasida. Jadi dihamu laiku gawat tamu ibotokku asa dohoron nai matutus sororok kenina tua-tua aduh haluk kang manina togu-togu di lobu aduh hati di togu-togu ni horpo nang saur matua mahamu laiku gawat tamu ibotokku hut mangiring-iring paupu saat maatong tuna marnini saat matu namar nono Matutu. lok-lok sonima nang dihamu pengantin di hobere ingot tamu mahatanina tua-tuai asa so mahamu diha posoon muna hot mahamu diha tua muna mulai di bagas sadarion ingot tamu naking hatalina posotun itu hani dinalah mama so hamu naking di bagas coron itu hatta maritina posona tungna so jadi sirang hamu nda dua yang gosok sidirang ni hamatean iro naking hatalina poson itu hani arong do dipatupa sohon senhita PBB sohon anggarata otik manang sosedia pelaiku las maroani laiku mancalwati dalaiku dah oke pasal Musik. musik Pandai kira-kiranya mah. anak medan Anak Medan doa kawan modal pergaulan
kami do agan tekia bapa lau ganteng do bereng nungain ade jala pos dorohan nami di anak nami doni buam ma keluargaon tu keluarga halomoan ni debata pos dorohan nami omma kadongan ni bapa na julu omma akale alena kurang lebih 20 tahun nyodo bos nami na julu Ima pa anipar, alay gabi hira duli-duli, apa nama saya nggak betua mango, nungay tabagante gimana? Jadi mau lihat mah di tuhatta, ala dilihat depe partikian di hita para diobason. Songon nidok nina tua-tua mah dohoron nami tuaka tuanakon nami doni doh Sophia. Pinatikok kujur mah tujulun di tapian, tusiha mo mangalak kasay tusima dapota persaulian. Madudu. Rumah ijo main na pado-pado rumah gorga. Sa itubo man ihamo anak nabisuk doho boru na maromarroa. Mesi tabatua maparlinggoman ni Siborong. Debatata na martua horas may taulu di parorop. Sa ni solo ma nga sa tubortean nung kasabi ulaut na di bakasan las ni Roa para di opason saat may taot tupang gabian sahat manang tupar horasan. Amang pada nami naik pasato silua mahami tudongan namion. Baik damang ma pariban dari Jakarta. Oke, mari kita joget. Ada lagu nama? Pariban dari Jakarta. Mau lihat deh. Bakau para musik nami. Me dip on the attack fish, I can rock the floor on the clock now. Stop us out, Julia. Hey. Citra Tubindo memang luar biasa. Presiden Direktur PT Nito tempat Liuloni anak Konawi asas Saudara Mamuna Rakdohon hubungan DPT Citra Tubindo Solat Nai dibagi Luhami Presiden Direktur PT Nito tempat Liuloni anak Konawi Saudara Mamuna Rakdohon PT Citra Tubindo Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, pariban dari kota Jakarta.
bertanya nama hinggamu di mana. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu dong. Iya. Pertikian Bacami, turung asal tanami. Dongan STM nami. Songo dalan nami martangiang tuaropan di debata marhide-hide upasan nami. Tio aek di sumur, gajang ma iya aek di bodar. Tio ma parida butu jolaron hasu to parboru do paranak. Tiur akadala si dalam lembu. Tio pasu-pasu calon musa do pada debata. Hot maha musi gajah gubur, jalan tok-tok di haliang pidopar. Matutu. Si dohoron nami tu pengantin anak nami si Doni. Dohot inang borsi bolon. Marhide di parsaurata sadario naung pajongjong par rumah tanggau kamu. Kalau bisa kami mohon dari STM Sata Soloan pada saat ini untuk ke depan dalam proses bahliga rumah tangga kalian berdua. Dalam saat ini kiranya ke depan 2 jantung harus 1 denyutan, 2 otak harus 1 pikiran, 2 hati harus 1 idaman, 2 rohani harus 1 iman. Artinya 1 tujuan untuk menjalankan bahliga rumah tangga. Tangiang nami, pita-pita nami dodopan di debata. Dohonon nami sumasok menuju pasan nama dok. Mangula mapangula, didorun di garu-garu di hauma. Hamuna 2, iko burju, marna 2-2. Dohot marsiba 2. Asa tuba lalak tu musikoru, didolok di purba 2. Tubuh naret mahamu tu yolok tua boru. Dongam muna mai, sau ma sau. Alani pandai nami. Nek kalau mahami, pasal tu tupak nami, tadalas di rohan nami. Inang Boru Simamora, Abang Gultum, Dison, di Papungu STM tado boras lihat. Dang na di bayan pribadi, rap sudedo hitam mufakat, lau patu pahonon. Aladi, tuk songodop petur panna, ulilas parwamu, baca losa. Aladi, neng roma hami pasahat paru tuamu, pahem bapak dan nabi musikna, ala rap dohami, sisa dah hasuguton noaing, siat tonga-tonga STM satu aluan, pahem baik dena, rap saini mutuau.
Mau lihat ma di itu hatta. Tes. Mau lihat ma nang dihita saluhuna. Gokon sipai maun jauh-jauh sialusan. Rodo amang gokon muna tuhami. Ima punguan di persautawan si Gotom nauli. Las rohanami nama kalason hamu. Ima na pangoli anak. Mabuan tu bagas ni joro ni debata. Sayang dia matong anak kotaon tarpasu-pasu. Jala jolma si tiruon di tonga-tonga ni masyarakat. Hami sian persautawan. Amang dot hamuna inang las itu tu rohanami marnida anak ta dot parumaita nang binuan muna sian bagas joro ni debata mangalap pasu-pasu perbagason isi mahami tutu amang dot hamuna inang ilas ni rohanami patruhon nami matu hamuna saluhuna anggota ni pumuata amang saya yang dia ma tujulan nyarion gajang umur muna saat saur matua muna songon pairing-iring kapahopu songon ido nang tu anak nami dot parumain nami sada sitiruon keluarga na bahagia nung anak kining tarpasu-pasu hamu di bagas joro ni debata hata na pinatol has dina pos debata ima gawe acuan di hamuna nalaho mabuka rumah tangga na baru hamu di tonga-tonga ni masyarakat terlumobi di jolo ni debata. Peop hamu mai asa makorhon nauli tujuan nyarion madalaton sada rumah tangga hamu di tonga-tonga ni masyarakat terlumobi ma di adopan ni debata. Hami di son mabuat tangiang do to hamu. Sayang giat matutu tuakar nengro atau hamu dililiti ador parumain nami. Asa tabba martabba las ternyiro hanami tujuan nyarion punguan ni Parsigotom. Jadi songon hatan ini tu bitang narumiri sobun na sumorok. Saya tubuh ma ana namar bisu dot boru namar roa di hamuna. Jadi saat mana uli saat di solu. Dumu pas saat hami si buan-buan nami tu hamuna. Saya tupak mai pasu-pasu di bata tu hamuna saluhuna masutun bolon. Songon ini majo hata yang oi pas saat kami mewakili punguan di Parsigotom. Ya muna amang permusuhan. Gabi magabi. Ala neng mangembal mahami pasaton si buan-buan nami. Ima si dua nami. Pasatam majo bekau majo musik selayang pandang. Tes. Goyang kompor pak. Layang-layang selayang pandang
nami. Karena bobi di bagat tanyakta. Martinangi matu hatta di tangihon tanyakta. Jada dulu tanyakta diaktari na berdabot. Jadi sungan ima yan hata nami tu anak kon nami jala tu keluarga opa soka. Ala amang do ala inang. Dison kami catonga-tonga ni pungatta. Arong do kami songon manupahi pungatta. Kitaro papunguhoni, kitaro namanut tuhon. Jadi tungotik sa dia benon na boy di bata pungatta. Donon nami ma songon ni do na tua-tua. Siditi masih gopa kotanggolang pangarahuna. Tu songon open non na boy di batu papungatta. Saya tu hatta ma nama masu-masu. Songon ni ma hatta sak kami dan kuta perlupuan. Seperti jenon bata tayo ma tuala abang sektor Sagulung. Ya, apa sektor? Ya, jadi mau lihat tema di dongat tubuh nami sian pangarato kuta parlebuan. Jadi di son rodo pungwata sian toga gultum sektor Sagulung khususnya tuala uda do keluarga besar di son gokonina si paimaon jojo ina si alusan lasroha nami uda boy marlas niroha hita di pesta tahun molotung pe adong kekhawatiran dari manogot roudan alai udan pangalaboki namai guarna jala labodo sonari boy hita marlas niroha omma hita narosian punguata toga gultum sektor Sagulung tu keluarga besar balas marohani ala uda ba ditabani parumain di pasatu ama gajang ni umur hai pason di nama dalani masa tua ni ala uda songan atas di tua-tua ma dohonon nami ador halupang ma ina togu-togu ni lobu ador hatiti na togu-togu ni horbo pengen so martua ma ala uda anak boru anak do boru taba pasu-pasu marhite pepuaran ni ala bapak jadi matang yang nami jadi di son udah adong anggaran dasar, anggaran rumah tangga, dinalamanggohi, las nirohata, manupaki di pesta tahun. Jadi soal atas itu tua madohonon nami si titik masih si gopa, golang-golang pangarahuna. Tung soal nope na boy tarpatu pasian, punguata toga gultum sektor Sagulung, di Batama manggohi pasu-pasuna. Matutu. Pasatawi matu ketua umum. Mamang ketua. Di son, rodo kami punguan partuguna sebarerang. Guru bere ibe bere pasaton mau late alasa do to ami kokon do jojo muna tutu pasaton nami matutu anggaran dasar kata patu pasti lengoni otik sesadia ne patu panami amang saya lasmar wa majaro tu pengantin tu si Doni dohot tu baru si bolon nama pari pa do ida tong auto pana Doni tong jadi nah siap pengumuman pasaton nami mah selamat menempuh hidup baru semoga keluarga kalian si turuon jala sukses memimpin keluarga imana boy pasaton kami songon hatani na tua pada konami giring-giring mah tu gosta-gosta setibu mau mengiring-giring jala paupa boru dot ana botima Matutu. amang padinami Gabe manggabe. rodo ami pungan ami soni iman yang pasaton perbuin nauli bayan amang ma gadis Melayu songon ima sip Jadi mata baik kamu apa musik nami? Gabe manggabe. Be apa kurkurina? Bahasa tahu pak kurkurina? Iya, gabe manggabe. Iya, kamu pak kurkurina. Katabi, apa penasihat? Jadi tak kasih pak kurkurina. Hei, luar biasa. Gadis Melayu dengan tortor mata, si boru coba dengan
Jamila, Jamila. Jamila, Jamila.
songo di badan bea sai gabe ba gabe ba ho sai gabe gabe ba ho sai gabe ora ba ho sai songo di badan gabe ba ho sai gabe oras taho songo di badangan. Lupa beakan lupa lupa subesia roha ando tugi lusa luka doi coba hobu rahasia budaya dunia poso otak dekat hubungan tak aku diri doi masih hola saya nenggulat tusi dua beda di lomba sangku sudena poso oni burung tak burung sapu sude duka madua ape bina masuk kunota marang behani rohanta aku tubik kiri doi masih bola saya nenggulat tusi dunia poso Goma mak, molo urok goma anno songon narwa ate. Alai memang kaniro, iro halak bata. Goma ma, alai hola sahalak, sa tangan. Pasahak ma, tu ianak konami. Tu katung nai. Buat ma parumai. Ido, pai ma pa masuk. Buka. Iya. Dengar pai. Badi ikat tong mida buangan. Molo Mas ni rumah. Otik sosadia nabu terpatuban nami raja nami amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Matutu. Iya nama nukum matutu rajai.
dia malakna, dia maunokna, dia mahatana, dia ma nanidokna. Raja nami, Raja Bolon, si gabe-gabe, si horas-horas do, panggabean perhorasan do, Raja nami, alus ni, so suku-suku ni Raja, sido boti mahami. Tu sangkar matong apori iya tu lubang ya satua. Sinur nang kabinahan gabe nani ula, horas perdalan-dalan, mangomon nang kabar tiga-tiga. Asa donon nami ma, asa bago do namar halto dolo do namar rubian. Horas masaluna dia muna raja ni muna meragultom, tukad dana ma dia mun namang alian. Sosong ni damang baru. So deke nak kuasa tami nak kaning. Deke si mundur-mundur deke na mau deke sah deke tio. Lasong onggor raima parsahna pasaton ni mata dewe ada mo kapasu-pasu. Dono nami masong katan nama tua nama dokon. Titin na tinopa hodong les di rumah. Tu songon ni penabu baca tami. Songon deke la pasang apa muna raja ni emang bor nami. Tuat tadi batama namang gohi dia ka pasu-pasu na. Matutu. Opi emang baru. Gabe raja nami. Namang uduti mahami. Asa marakud din na nauli mardongan ni senadengkan. Si Yakub sun naudul sudur son namar dalan. Asa takasi na uju purba takas dotong uju kola. Asa takasi talu nama dumah hita namar hula marbolu takas mamora. Atani pak ulau tadi pasadon takas mamang baru kumar bawa sidobot ya. Gabe ma raja nami. Asa takas uju purba takasam matuju uju kola. Asa takas matutu nama duma utakasam matutu nama mora. Nungai petutu raja nami raja bolon tung takas mahami tutu marbuah-buah. Gabe mong baru. Raja nami raja bolon hatani nama tua-tua do nama katahon. Ia magodang bulu godang dengkam matutui baenon nagabe hite-hite. Ia magudang ia nak kodoh boru dengkam matutui nagabe marhotripe. Jala asido tutu rohani mata debata dihami salhutna suang songoni matutu marhite pitani tangyang muna. Di pasaha do tutu salhutna di pangayuan nami diopas nauci nang tau durhon anak dohot boru ni hurai terlumobi matutu di nama nogot nyari di narohami marsi wauhai mabuhai nauli mabuhai nadengkan tu bagas ni rajai jalara udur do hita raja nami raja wolon mangudurhon tu bagas joron ya mata debata di nama jalo pasu-pasu anak dohot boru ni hurai. Sian jorone mata debatai nunga betutu sahat pasu-pasu tu anak dohot boru ni hurai nunga hot behenasina tutu di bagasan parsari peon jalai matutu pitta dan nyangta sayang gia matutu rumah tangga dengkani rumah tangga nagabe situruan rumah tangga nagabe suang songoni matutu namura alani tutu raja nami dia pala dipartikin nomor raja nami urutata songon ada siapa tahota dinalaho pasatun nami matutu dia kasobba uhum nami raja nami nian dobas nujui nungata kas hami marbuah-buah di namar purusaut raja nami dia pala dipartikin nomor raja nami paunion nami masaluhutna jala molo siap panggilan nami raja nami songon naong dipatolas hami di namar purusaut raja nami sisa halimano baho mahami raja nami jala rabu pinuduma naong tamatolhas jopas na sapi raja nami dipartikin nomor raja nami nalapas aton nami panggohi na huranggok naong tahatay di namar purusaut jopas na salpi raja nami godang na 5 juta rupiah raja nami sila boti mahami itu na lilina pawala jugiana ulima tong di pinami di ami markasi bolos song soni paparani si raja parna ay ko hamu ma akahaju ni inak tadi hami oh memang baru napasahat ada nagok mape hamu amang burnami to ami hula-hula ma markasi bolos tidur aja nami gabe o kami may angge matutu gabe dongan na gabe may imahela nami dongan ni boru nami mamasu-masu matari bata asang giat dia kasinakan ni rohani asida tarjalon asida pasu-pasu nahot siya na matari bata ope mang baru gabe raja nami macata yang bertikit kamu Roma hamu radem hami macalo harorona gabe raja nami dihamu raja ni pamuron nami paurhat hamu matu raja suang songani matutu rabdoh tak kapeng awalna gabe memang baru gabe ulat tara tu hita ngati bu hita parkelengosa nungari paurhat tami raja nami raja bolon mulia tema dia muna amang burnami gabe raja nami dia muna hula nami margalibong sosoni nandi tulang nami siregar sosoni nandi
tulang raw nami papahan, bona tulang nami siotang, nang diulaw na maranggi, silalay daw sa kaol. Raja Bulon, tumbal gado sinamon ni bere muna, ima pa upo muna ujal hami, siya raja ni pamurun nami, rajai marga gultom. Ujalo hami do, di ujung ipakation nami, di dos ni tahi nami, godang ni sinamon ni bere muna, godang ni sinamon ni pahupu muna, godang na 20 juta. Alai di nomor pudus saut kami di minggu salpi di pasana sidado songobohi ni sinamot tu hami ula-ulana godang na 25 juta. Amang raja nami ula-ulana burju tulang na burju. Mul tu kolok kami pe majalo di son posro hani rajai rodo hamen nolam ada botok kamuna ma ulima rata majalo songo sinamot ni beremuna ima paupumuna ima apala buru nami sosong nido nang dia murong sautan nami nang diita paparan ni si Raja Parna terlumobi diita paparan ni si belut tua nak kaneng kupatakas iya sinamot ni baruta naung taulohon di pasahat raja ni baruta gultom 20 juta ma ala dina pursaut tita nung atajalo be bohina 25 juta manggohi ma dipertikenon 5 juta alayan non posramuna rodon non hasil to bolon ima parboru nalo mana botok kita saluna molu tu songo dia penon songo soba na ta parsaulia masaluna ima songo bobuat kita saluna ope inang tua hehe maho hehe mamo baik. Jadi di songon sinamot di burta nama saya ngata itu 10 juta alai ngata jalo per jodoh 25 juta on manggohi mau 5 juta naik las marohamuna pakai amuma tu na opar akan keperluan muna adong doa tani ada tua nama dokon apori ina melipi ya ugung marababa gabe dotong persinamot nauti gabe dotong persinamot da gudang parsolium mon tukusma alai horasam atau luhali. Horas. Jadi songoni memang baru tahun dutima teparnya. Gabe raja nami raja bolon. Tahun dutima raja nami raja bolon. Jadi ambang baru. Gabe raja nami. Nak pala loja nak kamu langsung mau apa tamu panggurgira pak panggogina. Nang loja nak kamu. Nauli raja nami. Ai sesong nama maksa tulangan namu au yang tami dan baru nami nama beramu. Panggurguri suang songoni panggohina te tulang oh pasal tamu raja di buru nami panggurguri doho panggohina 2 pasal tamu panggurguri jumolo suang songoni panggohina jadi mana jadi tahu dulu timang musim baru itu gabe raja nami perjolo ita tu sui napa pak mak gabe perjolo pasal tahu majolo tu pamarai isi tu pamarai Pamarai amat jaka si bolon baru takaul. Pasatang buru tu pamarai. Tu pamarai termatu damu. Baga memang berudah. Gabe raja nami. Pasatang mesti si molohon. Tu si molohon. Takas dulu kami tulang. Takas dulu masuk bertu kami. Pak Indah. Nunga? Gabe. Pasatang mesti tu barorot. Amani Andres tu orang baru si bolon. Pasal tu parorot. Pabar tamong buru. Jadi ipengin dohami doh hormat ala subuh doro apa ala sitakas nena boruna. Jadi tamaro kami bangido tu naboruna narong di luaton. Dia itu arwah. Lah. Itu mati itu. Nyama itu pasat tami wa baratot tamu ala saroro na burun sitakasna malati may ito na. Jadi pasat tamu mamuse tutulang nami libong tulang. Gabe raja nami. Tuor ropion. Gabe. Dia kapan ada denon nami dipertikir tamuna. Pasal umat tulang nami libong. Nungata kasbe tulang. Mata kasbe. Jadi
ala di sodo apala pergonggom nyom mana tu pergonggom ni ulau non mulai sana maruji pusip ngon na mangulahon menang na dia be atung bagajo be kamu tu pergonggom Gabe raja nami raja bulon. ber kamu ne takru ne cona patido Tung takasir be kami tulang. Tung takasir tulang. Takasir tulangon. Pabrama, amang buru. takasma ngauli rohang ngabaga be ayo ngabaga wenna jadi tu kapan ada nama Gabe. amang Gabe boru tulang, gabe. oh nasi kasih bebek kami Gabe. pasal tamu mah tuapung na Martino dohon ngadono capet tu bapak nai godang na ono pulang plop onam nama ranggion sekaligus mah pasal tamu ono pulu ngabe menguru ono pulu pasal tamu semua pasal tamu nasa pun apa sugiton jadi pasal tamu mamuse emang baru ia pun ami pitu ima pun sasibulet tua alain nama rulau masa kangan imat paparan itu anda raja pasal tamu mah tu nasida gudang na pitu bulu oh lah pitu bulu Pabrama amang buru. pitu bulu pasal tamu mamusit tu naonom nai 24 24 amplop 24 amplop. Pasat amang. 24. 24 pas mereka mamur 24 Takas be kamang tanggang. 24 itu dengar be pasal tamu mas buset tu par ni siraja parna tambah tua saragi tua munte tua 10 12 Pasat amang. sama pasal tamu ngai dia par siraja parna con 12 dengar be pasal tamu muse molo ami pungan di sibolon 10 sada sektor patah sada wilayah gawe 12 pasal tamu 12 dalam wo kafe ngurusi kafe ngurus Tapahisa. Taparasa yang pertikian. oh lo pasal tamu muse tu parna saguba 20 amplop 20 tulang. parna saguba Parna saguba. parna saguba 20 jalan parna saguba pasal tahu memuse tu pariban ni hasuton baru limbong tolu amplop Apala pariban na soton. pariban Pariban. Takas bae. pariban tekas baik kamu tu pariban baru limbong ngabe Gabe jaloras. pasal tahu memuse tu ria hakai 10 amplop Tu huria hakai. 10 amplop 10 amplop. Tu huria. Huria hakai nama masuk nak kaning oh ni anda sudah Gabe jaloras. ngabe pasal tahu mah tu dong sahutan ai nasa saguba 5 amplop 5 amplop. dong sahutan estem Takas bae namang. 5 amplop anu ngabe Gabe jaloras. pasal tahu mah tu boru parlopes nami 5 amplop ala gimana bagi 5 Bola amplop. 5 amplop. 5 amplop anu ngabe pasal tahu mah muse tu PBB 5 amplop PBB 5 amplop PBB 5 amplop. 5 amplop pasal tamu mah tu musik 5 amplop musik nunggu be pasal tamu mah pangkohina tu amplop pangkohina mah lekam mati mana Aida Gabe tulang. jadi emang boru Gabe. songon data-datain ditikin amar perusau adong persuhia 2
Gabe raja nami. Pajata maju parjolo parsuhian tu dong sahuta estem 300.000. 300.000, tulang sauta tu tulang. Nah, tulang sahuta 300.000. Takas bain nong, takas bain nong. Oma parsuhia tu dong sauta ni tulang tak. Kau duti mah tulang, nung abe tulang. Saranai muse tu parna 300.000 tong. 300 tulang, tu parna. Tupungan parna saguba. Tupungan ni parna saguba. Nung abe tulang, taduti mah tulang. Jadi songoni memang baru mulut sirapu manis anope. Gabe rasa nami, gabe. Jadi doton wacata memang partikiat tu hamuna ula-ula nami libong hamuma namang gora di hamuna tulang. Cona kepada dia wacata le kamu jo mikik. Alai sika-sika mabek kamu. Dotulang. Abang Boru, gabe jala horas. Ya kami hula-hula ni simbolonon malimpong mulana. Gabe raja nami. Kami limpong si pitu tali maguarna. Jadi pitu kami alani bolo-boru bere pitu halitolu 20 sada tanpa mga pengurus ni punguan sektor do pengurus umum. Gabe 20 pak ma di kami alani kong ganjil do 25 babek kamu. Mau lihat deh? Ngai besu dia tulangi. 25. 25. Ngai besu dia tulang. Nonga. Takas mah ben, amang Boru. 25. Sotong kumurang be, saya 25. Pemerat tamu mak. Mana bay do boy? Unang yoroi mo be? Mana bay do boy? Unang kay mangorui. Idu hata dia tulang tak. Takas tay ngoti. Mana bay do boy? Mangorui unang. Nunga ulira mo na, diya mo na ula-ula namin lipong. Ina mapangkurato mo. Wasatay mamuse tutulang nami Siregar. Tes. Jadi di tuata dia moro dan meraja si bolon. Gawe tulang. Nang sahata tu kami dia ka Jabar Banadayon. Dok soni dia mau raja yang moro nami raja Gultum. Gabe raja nami raja ulun. Adang go di dok si dua barita nila pedang merdaka bulung bira. Tarbarita do kamu Gultum marhide-hide Miranda Gultum dilihat pertivion. Gabe. Jadi mulai kami tulang ni raja si bolon. Ate mada tu wata, mula ate marang dihita saluna. Terlumui ma dilas ni roha di bagasatikyon. Dihamu ha parhudun lami margai marga siamora. Raja nami raja bolon, belga huzalohame. Sinamo ni boruta nasianang boruta margai marga gultum. Di sialani do barani hami madapoton hamu ha parhudun lami di bagasatikyon. Asa sisa datang yang mahita tujul narion marado pemboruta song soni nang helata ima beremu nong gabe helata marhiti naposona di bawah satikon di selani do di hamu haparudul nami di son upasaat tami mas songot sinamo di boruta nang tazalo sia nang boruta marga gultum molutung songonope hadoli naboy tarpasat tami sinamo di boruta asa titim mana itu noba kulang-kulang matong parauna oti sedia bena boy terpasa tami song sinama di burutta di bagas hatikyon saya Tuhan ma manggohi pasu-pasuna masih go. Jadi mulai ate bari tuata, mulai ate bari hamu apara siduli nami marga sipulun lasroh nami majalo haroromu apara sidoli di bagasa tikyon di bawah muna nunga marhamulian buruta songon hatan isi tua-tua mandok hope jabui hok doi di gulang-gulang na sedia bebere nami mau boru hok doi boru ni tulangna alani apara sidoli di bagasa sadirion di kamu sisa da boru mahita hamu mapangitu hami mapainudun ara molo diulan ni pamurata marga gultum molo hamu di jolo hami madipudi molo hami di jolo hamu madipudi nami apara sidoli las rohanami nunga di pasat tamu tu hami siat tuor ni boruta sinamoti songo titim marakuk
asa bagaw namar hato man ni agad di rubian horas mahami nama jalo tugadana man hamu nama ngalea Madudu. balita mapagabi tumudalot si taduan arita magabi denggak kita masih pauluran Madudu. sa di solo masatu baktean nung asa titi marakku di pasatamu tuhami sa may tato perhorasan sama tu gabi Madudu. langsung lima di hamu na dua di berekku do di borukku takas na king borunung nga di bagi hohata ni bapa marga si bolon nasi sada buru mahami di hoboru so na udok ko ni berekon si donion mabuat boru si bolon alai boru nami maho di bahasa dari yon alani di hamu na dua di boruku nang di berekku songon las ni rohanami mangidu tutuhanta gaberu batangga nomor 2 mahamu rumah tangga nomor bahagia mahamu rumah tangga siti ruum mahamu rumah tangga nomor jahat di bagasan hatani di batang asa tuma pinasa tuma tabici dumona di pinasa saya tuma di hamu anak nabisu do boru nauli basa Madudu. di borukku di son nama rumah tangga dakyat amat alani moladong di hamu masalah selisih paham arong nahurang denggan di antara hamu na dua unangi tortu si bolon mangalu-alu buruk Roma hotu marga si mamora asa hami pauliu perjolo unang gabia para nami marga si bolon asa tada buruk kubur ni raja dot anak ni raja ima pangidon nami tu hamu asa horas mahamu di namamu karumah tangga na baruon asa kinati ko kujun mani do panitapian tu dia hamu dua mangalaka tu si ada potat persolian solu satu patean nung asa rumah tangga na baru rumah tangga nauli hamuna saya tu hatta masuk hamuna utima Madudu. Di hamu permusik nami na yung persidalangan mahami amang beka mo hobar na musik na hobar tu si ayo nang gabi Sudah